Yan Don. Rocky Road. Ikaw ba yung Don na tumatambay sa amin? Don 4, ikaw ba yun? O hindi. Boss Louie, benamano ka na. Balik ka na, hindi na ako galit. No. Thank you, Rocky Road. Ay, no, hindi daw. Galit siya eh. Hindi talaga yan siya. Hello, beautiful. Beautiful, Papa Bear, hello. Vic, hello. Sangre. Tina, hello. Musta ka na? Okay lang. Tignan mo, tinigyawat na ako. Nasa prank ka pala? Sino galit? Ikaw. Hindi ka na nagpapagita dito. Prime yarn. Salamat. Joshua, hello. Khalil, hello. Di naman. Thank you, Josh. Wow, top 1 ka, Josh. Paranas naman. Papa Bear, hi Vic. Di naman ako galit. Wow, thank you, Josh. Happy 2-star! Yun, thank you. Konti na lang tayo, guys. Thank you, Josh. Napadaan ka sa aking live. Thank you so much. Sangrelo. Papa Bear, thank you. Lolo Huran. Hello po. Thank you, Josh. Agimat. Hi, Vic Vic. Thank you so much. Thank you, Josh. Hi, Fire. Agimat, hello. Fire, hello. Vic, thank you. JC, hello. Thank you so much. Wow, ano yun? Thank you, Josh. Ang lakas ni Josh, no? Parang kailan lang, Ngayon, na siya? Top 1 na siya. Top 1 lover. Thank you. Thank you so much. Ang babait ninyo. Thank you. Aljur, hello. Thank you so much, guys. Road to 3-star na tayo. Thank you. Thank you so much. Rafael, hello. Nagbe-naman pa sa atin si Josh. Viper, hello. Thank you, Josh. Thank you so much. You're the best. Hi, Viper. Just do it, hello. Wow. Thank you. Thank you so much. Hapon. Hi, hello. Penge. Ako, penge. Pakatayin niyo na ako, guys. Sige na, para tumakbo na ako sa mundong to. Hi, Zed. Ayun, yung tapong ko yan. Hello. Thank you, guys. Thank you, Josh. Thank you, everyone. Hi, Vic. Just do it. Thank you, Don. Hello. Hi, Zed. Apple. Bilog. Thank you so much. Jordi. O, ikaw. Bakit? Bakit ako tinatawag mo? Sinita. Iris. Kung ikaw ay nagtatawa. Grabe tigyawat yan, oh. Ayaw magpapabog, oh. Pabog na kabog yun siya, sis. DDM, hello. Pampanga. Carnic, hello. Damon, hello. Hi, Prince. Shall we, everyone? Fire. Hello, Fire.
Fire on the wall. Thank you so much po. Aquarius, hello. Tapos, ano daw? Ano daw sabi niya sa akin? Tapos, Bigo. Hanapin mo sa may Bigo official. Bakit wala? Hello. Hi, Ice. Thank you, everyone. Guys, road to, tayo. Uy, 571 na lang, guys. So, magti-3 star na tayo. Tagal ko na hindi nakakapag-live. Damon, hello. Ngayon na lang ulit. Baku, hello. May Gilito, hello. Damon, Okix, hello, Okix. Cool, RJ, hello. Hello. Guys, thank you so much. Thank you for tapping. Hi. Crazy, hello. Hi. Arthur, hello. Grabing tigyawat yan. Sobra na yan siya.